is Arafat, the day before Eid. Nandito kami sa graveyard. Special day para mag-visit sa mga kamag-anak dito sa graveyard. Ayan si Amo. Ayan si Mr. Si Anne. Pupunta kami ngayon sa kung saan nakaimlay si Dede, yung tatay ni Baba. Lolo nila, Mr. Ayan, puntahan namin. Ayan si Amo. Hi. Daha önceden de vardı benim hatırlıyor musun? Bayağı oldu geldi. Nerede? It's long time. I don't come here. I don't remember. Ouch. Go for glitter, right? You don't get go, I think, here. There. I almost fell Hadi gel, tut beni. inside the plant. Tut beni. Be careful here, ha? There is... So, ito yung... Kimi giyiyor? Kaynatamın anasını, Kardeşini abisini, giyiyor. Kardeşi dedin ya anne. kardeşi değil, abisi. Good morning, guys! Ang ganda ng sikat ng araw. Diba? Tingnan nyo. Oops, diba? So today is a beautiful morning. And today is a special day because today is the first day of Eid al-Adha, or in Turkish, it's Kurban Bayram. And ang ganda talaga ng weather dito, at very refreshing yung ambience kasi naman, nasa bundok kami. Masarap mag-muni-muni. And yung umaga is, yung hangin, yung dampi ng hangin is malamig. Ayan. Yun is, maaga yung prayer nila. Prayer service is like 5:40. Mag-start yung, Eid pray. And sinama niya si Yasi. So, kailangan kong gisingin si Yasi ng maaga. Kasi, kagabi pa lang gusto niyang sumama sa tatay niya. I think tapos na. Anong oras na ba? It's already 6:11 a.m. in the morning. Ayan. 6 a.m. na, guys. So, happy Eid Mubarak to everyone. Ayan. Diba? Ayan. Super greeny, super fresh ang ating background, ang ating ambience. Hindi katulad sa city na mainit. Kahit sobrang aga, mainit siya. Dito, maganda yung weather. Fresh. So, tara guys, santayin natin sila, Mr. Si Yammer pala tulog pa. Hindi ko na siya ginising. So, meron tayong suborek dito. Sigara borek, yung kulinito ko. And normal breakfast. Ayan. Bayram mübarek olsun kızım. Nice bayramlara, nice bayramlara. Bayram mübarek olsun. Nice bayramlara. Bayram mübarek olsun. Gel paşam. Nice bayramlara. Yazi. Tekrar mı? Allah Allah. Nasıl oluyor bu iş ya? Yağmur yıkam olsa desek. Aslında Hüseyin abi başa geçeceğiz. Yanlış mı olsun? Ben bayramlaştım, bu tarafa geldim. Tekrar bayram inşallah. Hey, hadi bir daha bayram. Bir daha diyorum kızım, bir daha baştan başlayalım. Şu kadar bu da kazanmamış. Sağ ol. Merhaba olsun. Ya ellerimiz yok ya. Para vereceğim çocuğuma. Çocuğuma harçlık verin bakayım. Naz, bayram Pamuk bayram ellere, olsun. cebe. Bayram mübarek olsun. Uykuya Buradan alamadım. alamadım. Bayramınız mübarek olsun. Berat bayram mübarek olsun başkan. Berat bayramınız mübarek olsun. Başa bayramı mübarek olsun.
Para verin çocuklarıma. Mübarek olsun. Hiç Al Ferhat. para yok ki. Para vereceğim sana. Bayram mübarek olsun evladım. Verim. De. Şu benim Aferin. çantam nerede? Tamam. Benim açlık. Tamam. Ver. Bayram mübarek olsun. Hesabı gibi. Bu zübük sade ne yapıyor ya? Yok bana. Hadi opsana op. Çantam Göremiyor ki seni, gözleri kapalı. Allah yarabbim diyor ki Nasıl temasına mı kapalı? Açsın. Acıyor, gözü acıyor. göremiyor ki. Arkasını mı? Tamam, para ver. Nerede kız nerede? Kızım sen de şunu al. Allah yarabbim para göremiyor ki çocuk. Hadi bakalım. Döndü paşam. Senin cebin var mı yavrum? Sen de cebine koy. Allah başlan. Hadi çok teşekkür ederim. Ferhat. gel. Çok teşekkür ederim. Ha. Bayram mübarek Hadi olsun. geç babaanne geç. Babaanne. Bak. Hadi Yalnız geç. gözü görmeyin mi çocuğu ya? Gözünü açamıyor. Gözünün birini açamıyor. Oh ya good money. Nereye koydun Hadi bunlar? hadi. Merhaba guys. Wala na yung mga kasama ko dito sa bahay. Nasa cutting area sila. So puntahan natin. Si Baba, si Yasin nandoon na. Sila Anne nandoon na. Ay kaso wala akong chorap. Ay naku, tingnan niyo ang sapatos ni Yasin. Oh. Ang cute. Ang cute ng sapatos niya. Lagyan natin dito. Magchichinelas lang ako. Ayan. Malamig. Okay na yan. Ay. So, puntahan natin sila. Ayan, nakat na yata nila yung beef. Mag-i-slice na siguro sila. Puntahan natin sila. Dito sa baba. Si Yamur tulog pa. Natulog siya ulit kanina. Nagmano lang. Nagmano lang siya. Ay, nako. So, nandito sila, sa kabila. Tiyan mo, Baba. Ha. Tingnan nyo kabilaan yung mga nagkakatay dito. Ayan. Nagkakat sila dito. Nagkakat din sila doon. Meron din doon sa kabila. Ayan yung kabilaan. Kabilaan yung mga nagtatanggal. Bawal. Hi! Hi my lovies. How are you? Good. This is Yasin. Binabantayan niya si Baba na magkatay. How is your eyes? Na-infection yung mata ni Yas. Getting better. It's getting better? Yeah. Magagawa daw kami ng tent, guys. Bear with us. Magte-tent tayo. Nasıl yani? Çadır kuracağız. Nereye koydu? Bilmiyorum bakalım. Buraya aynı yerine mi kuracaksın? Buraya mı? Bu şeyi ortaya mı Ganda alacağız? ng mga flowers. Bak. Oo, ne güzel bak. Cezmalı. Wait. You know what is this one? This is grapes. But there's no anything. What are they doing? They will make a tent. Bağlayacak yavrum dira. Ha? Şu dira bağla. Gel bu tarafa niye asılıyorsun? So yan, nagagawa kami ng tent dito sa labas, guys. Kasi magluluto kami dito ng kaburma. Ng beef. Dito din maghihiwa mamaya. Yeter mi ip? Orada. Koy Yavaş dalı kırma. Orada yenge. Orada mı? Aha. İyi mi böyle? Dalı kırma sakın. Yeter mi? Yeter ya. O çok ya. Yok yok anca şeyden de iner o aşağıya. Ha. Çok anca kavruldu mu biter ya. Aa bu tencereyi sobanın üstüne koy.
götürsene bize. Kapağı nerede onun? Su koyayım mı? Su mu koyayım? Tabii. Ne kadar? Su koy. Az bak aç bakayım bak aç. Ah böyle su koy. Hey guys! Ayan. Tapos na akong naghiwa. Ang sakit ng kamay ko maghiwa. Umalis na ako doon. Nandun pa sila. Pero nahiwa na namin lahat. I-part-part na lang nila yung karne. Midemlik yetmez zaten. Sakit ng likod ko guys. Ngayon, magluluto kami ng beef fresh. Namazdan sonra mı yemek yiyeceğiz? Nagugutom na ako, Day. Nagugutom na ako, Day. Demlenen çayı şimdi götürelim gitsinler o zaman. Çay. Oh, kavurma. Çok güzel olmuş. Hi, Yamor. Good morning. So, ayan guys. Gising na si Yamor. Napaka-bluish naman natin dito. Kasi yung yung tent guys. Oh, kulay blue. Kaya blue ang kulay natin. So, tapos na sila. And all the meat are here. Baba is getting the meat. Ano, Baba? Evet. Petete. So, ayan na yung kavurma na luto namin. Ayan na yung chai. Hatta sabah aradı, sabah aradı. O da iyi. Yok. Canın sağlığı. Aleykümselam. Sen de... Tamam, tamam. Sen de selam söyle Ahmet'e filan. İyi bayramlar. Görüşürüz. Bardakları getirdin mi sen? Evet. Bardak. o? Ya. Şunun ya. Ang init guys. Banyandan. Nasunog na ako. Pati kulay natin sunog na. Hadi Ferhat, hadi yan. After nila mag-cut ng bitter, may sinasabi ko tuloy natin. Ayan. Nagsasalo-salo sila kumain. Kung sino yung mga nagtulong-tulong na maghiwa at magkatay. Panggilin. Wala naman akong uwian na nanay dito sa Turkey. Nasa Pilipinas naman. So, wala akong choice kundi dito lang talaga ako sa biyanan ko, diba? Ayan. Buti naman kasi para may katulong siya. Kasi pagod na yung biyanan ko since kahapon na nag-prepare sila ng mga sweets, dolma, ganyan, na magluto. Kasi nga may, sa mga susunod na araw, may mga bisita nang darating. Efendim yenge? Bez? El bez mi? O şey. Ha? Ha, tamam. Tamam yenge, getirdim. Hadi koy. Geliyor. Etleri koyalım. Hadi koyun ya. Elini de al gel hadi. Sen evde gideyim. Hadi. Ya ben de getireyim oradan ha. Kalk daha çık. Ana bu sen mi oturacaksın? Gideyim. Hazrete gidelim. Aşkım tell look at here. Şu tarafa bir bakın fotoğraf çekin. Good morning. Sarap pa ng tulog ni Yasu. Yeah. Sarap pa ng tulog ni Yasu, oh. Today is the third day of Eid. So, nandito pa kami sa Koy and it's our third day. The weather is so good today. It's very sunny. And ayan, busy ang mister. Nilalagay sila ng woods dito sa kumlok, sa baba, sa garage area. Nag-iipon sila ng kahoy para sa soba.
Sarado natin kasi may mga flies na papasok. Ayan. Ayan. Uuwi na kami ngayon guys. Uuwi na kami today sa showroom. Doon na kami sa city. Pero hindi ko alam kung anong oras kami aalis. Baka mamayang hapon na kasi. May mga gagawin pa ako dito sa bahay. Magliligpit pa ako ng mga kalat. Hi, Amor. How are you? Hindi ko alam kung pupunta ngayon yung mga kapatid niyang babae. Pero I think 50-50. Kasi bukas is the last day of holiday. And the next day may pasok. Kalktı. Nefes gidiyor. Ben de korktum. Almayadım geberdiğim valla hava. Hemen koşa koşa gittim havasını getirdim.